Minang Sahari Ranjakara. Orang Sabang berbahan Ambil salam bersamba Tambah tahu gak orang lama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun jemaah kita dipunkan padahal saya semua kita mengucapkan kami paling
buat hari kamilah berani aku tercipta aku akan anta ibu anta kuliah dan ibu Urang Minang nan babudaya kok bakato alun ukuannya nyoma agah joma nimbang janta singguang lawan bakato onde sana Kato mandaki ka urang tua bahati-hati nan basampaikan baitu ada irang minang agamo nan mengatakan onde sana